di rantau. Iyo. Keluarga ibu di Padang, pado alahnyo di, lah Tek, itu sajo Tek, ah. Bungkuih se sado alah lai, Bu. Ah, bungkuih se sado alahnyo. Jadi, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih banyak, Ibu. Jadi, dunsanak, ado Bu Wati, penelpon pertamo Etek di siang hari ko di Gurun Laweh. Jadi, Bu Wati minta lagu Taguah Dalam Panantian. Nah, untuak dunsanak yang nio bergabung dan mau tahu-tahu pulo jo Etek di siko bantuak Ibu Wati Santako, bisa langsuang manelpon Etek di nomor 0811661007. Dan juo untuak ma-WA, dunsanak bisa langsuang di nomor 082280975755. Kini Etek cubo angkek alah ado atau alun penelpon setelah Bu Wati ko yo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Puta lagu Cek Uda. Andai jo Ibu sia ko, Bu? Dari Ibu Ida, Tek, di Anak Aia. Oh, Ibu Ida di Anak Aia. Baa kaba lai, sehat, Bu? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Sadang manga Ibu ko? Sadang manonton Etek mah. Oh, sadang manonton Etek se, Ibu. Alah makan siang, Ibu? Alah, Etek lah makan siang. Oh, makan siang, tadi dirapel, dimakan pagi, Bu. Alun ado Etek makan siang. Ah, tingga ka siko, dakek Etek. Makan siang Etek setelah Ibu manonton Etek se lah beko. Ah, yo, kamari deh. Ah, jadilah abuik samba, Bu. Ah? Apo Ibu masak samba? Samba Ibu. Ka siko se Etek lo. Ah, jadi, Etek kalau ditawaran tu beko langsuang Etek ka sinan mah, Bu. Ibu ni minta lagu apo, Bu? Lagu, ma lagu Etek mah? Ah, lagu ciek, Bang, lagu ciek. Ah, ko nyo, Bu. Ah, ado 13, Bu. Nomor bara dek Ibu? Nomor 5 lah, Tek. Nomor 5, Alfi, Cinto ka Buah Mimpi, Bu. Ah, iyo. Jadi, Ibu bakirim salamnyo untuak sia? Untuak Etek, mudah-mudahan sehat selalu, Amin. murah rasaki. Amin. Doaan dakek-dakek jodoh yo, Bu. Ah, iyo, mudah-mudahan capek baralek. Amin, ya Allah. Itu amin yang paling gadang bana kini mah, Bu. Untuak kru-kru Padang TV sadonyo, Tek. Ah, jadi, Bu. Nan sadang batugas kini ko. Iyo. Ah, tu untuak Ibu Wati tadi. Jadi. Ah, tu sadolah se lah, Tek. Jadi, untuak dunsanak Ibu sadolah di Pasianan Tigo. Di Pasianan Tigo, jadi. Ibu, oh, Nenek Neva, Bu Wati. Iyo. Bu Yuni. Bu Nur. Sadolah, Tek. Sadolah dibungkuih, Bu. Yo, nan ka masuak beko. Ah, jadi, Bu. Terima kasih, Tek. Samo-samo, Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dunsanak, sabanta ko ado penelpon kaduo, Tek, Bu Ida di Anak Aia. Jadi, untuak dunsanak yang ingin bergabung, bisa langsung di nomor 0811661007, dan untuak di WA di nomor 082280975755. Jadi, karena alah rami WA Etek, Etek cubo bacoan WA dunsanak yang alah masuak yo. Assalamualaikum, Etek. Waalaikumsalam. Kucindan Minang puta lagu Cik Uda. Lagunyo nomor 9, Pandangan Partamo dari Alif Simpang Brimob. Kirim salamnyo untuak Etek dan semua kru Kucindan Minang, untuak Pipi, Om Is, Kak Tiwi, Bang Imam, Bang Hasan, Bang Arif di Tabiang. Tarimo kasih, Etek. Samo-samo, Uda Alif. Yo, Uda Alif, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Puta lagu Cik Uda. Iko dari Rizka di Batuang Taba. Mau kirim-kirim salam untuk kawan-kawan yang ada di mana aja. Lagunya Bidadari Sarugo. Jadi, Assalamualaikum Kucindan Minang. Waalaikumsalam. Selamat siang, Etek. Siang kembali. Dari Mangkodon. Jadi, Assalamualaikum, Kak. Iya, waalaikumsalam. Aku Ria di Rawang. Oke, Ria. Request lagu dari Roza Selvia, Cinto Karano Ibo. Makasih ya, Kak. Samo-samo, Ria. Assalamualaikum, Kucindan Minang. Puta lagu Cik Uda. Iko dari Uda Khairul di Jalan Tunggang. Iyo, halo, Uda Khairul. Puta lagu nomor 6, Cik Tek. Kirim salamnyo untuak Etek. Tarimo kasih, Etek. Jadi, Nah, itu WA etek yang alah masuak dunsanak. Kini etek nio masuak dulu ka segmen Kojen. Jadi etek nio mancaliakan sebuah artikel ka dunsanak. Jadi beko etek mintak tanggapan dunsanak di rumah tentang artikel yang akan etek tampilkan. Kita samo-samo caliak dunsanak apo artikel yang akan etek tampilkan. Nah, iko turut berduka cita dunsanak ah. BlackBerry dunsanak lah ndak beroperasi nyo lah. Jadi untuak dunsanak etek mungkin kalau masih ado mamakai HP iko kini ya ndak bisa lah itu dunsanak. Nyo segenap mantan pengguna BlackBerry menyampaikan rasa belasungkawa yang mendalam atas berhenti beroperasinya BlackBerry lawas pada Selasa 4 Januari 2022. Semoga manfaat yang selama ini diberikan dapat dikenang masyarakat dunia. Iko adalah postingan dari kumparan.com. Jadi BlackBerry yang alah pernah mendominasi pasaran meski handphone klasik sudah masih banyak menawarkan pendukung operasi lainnya. Jadi dunsanak kini BlackBerry ko alah stop beroperasi dari patang. Jadi per hari kini hari pertama BlackBerry sudah tiada ya dunsanak. Jadi untuak dunsanak yang dulu etek pengguna BlackBerry juo ko dunsanak. Si takana dek etek dulu etek bali BlackBerry ko, pakai ndak balanjo etek sabulan doh. Kecek amak etek kalau bali HP ndak agiah lanjo sabulan doh ceknyo. Mancari cipuik karajo etek untuak bali BlackBerry dunsanak. Kini etek tanyo dulu, cubo etek angkek penelpon di rumah, ado ndak kiro-kiro penelpon etek yang pengguna BlackBerry lo? Tunggu etek bacoan komen dunsanak ciek-ciek lo yo. Ado dari Asyar Muslimin, salah satu pencetus kalimat ping atau P. Iyo jo mah dunsanak, kini urang banyak mancet tu P dulu. Assalamualaikum lah baa nyo, P tu ndak sopan doh. Ado dari Vita 196, HP BB ku masih aku simpan sampai sekarang. Nah, baa do Kak Vita dimuseumkan se lai. Ado dari Rizky Pandapotan, selamat jalan BlackBerry, sudah menemani masa-masa indah BBM-an sama gebetan, jasa-jasamu akan kami kenang. Tu iyo tu dunsanak. Nyo harus segala sesuatu yang lah menemani ko harus awak kenang. Ado dari Akari Mofik, HP yang nggak pernah dan nggak minat untuk gue beli. Orang zaman pada pakai BB, gue udah pakai Android Sony Xperia X10 Mini Pro. Sombong mah kawan. Dibully karena nggak punya BBM, ujung-ujungnya BBM masuk Android dan sekarang BB kayak nggak ada wujudnya. Alhe Android. Nah, udah aku agak manyombong mah, mantang-mantang bisa bali Sony mah. Tapi etek dulu, iyo bangga pakai BB tu dunsanak. Kadang dek dunsanak nak, kan ado kawan wak ngirimkan lagu kan tu wak puta nak, beko kalua di pembaruan statusnyo. Misalnyo, awak sadang danga lagu apo gitu kan. Tu tiok sabanta ganti-ganti DP di BB tu dunsanak kan. Tu beko mampromot-promotan kawan tiok sabanta kirim pinnyo. Etek acok itu tu dunsanak. Katiko-tiko alay. Etek caliak komen selanjutnya. Angga Kris, screen muncer, yo. Dulu untuak, dulu, kini lah ado langsung dari HP screenshot. Kalau dulu untuak man-screenshot tu nak dunsanak, kalau pakai BlackBerry awak harus download aplikasi screen muncer namonyo. Ado dari Saunar Music Store, kangen trackball aroma minyak kayu putih, ceknyo. Nyo ado lah yang ba-trackball dunsanak. Ado dari Sky Reski, ping, sekarang di WA malah gitu, aneh, CKCKCK, ceknyo. Padahal dulu ping ko dari BB kan. Kalau di BB ko dulu dunsanak awak tingga takan P, takan enter, kaluanyo ping. Itu tulisannyo warna merah, pakai tando seru tigo. Kalau di WA kini awak tingga kirim P ciek se lai nyo. Ado dari Teddy Jan 16. Pin BB-nya berapa, ceknyo. Pin BB-nya berapa? Dulu pin BB etek, kalau etek ndak salah, D bara gitu yo. Pokoknyo D dulu etek. Inyo ado lo, inyo kadang beda-beda HP nak dunsanak, beda tipe BB-nyo, beda lo pinnyo gitu. Ado yang BB Touch, ado yang BB Strong, banyak lo macamnyo BlackBerry ko dunsanak. Dulu etek sempat mambali BB Strong yang etek bali dulu warna putiah. Nah, katiko ado BB ko nak dunsanak, banyak lo kalua garskin handphone. Jadi urang kebanyakan pakai BB tu kayak diagiah garskin gitu. Jadi case-case HP ko dulu alun ado lai doh dunsanak. Berarti lah gaek bana etek nak, taraso bana kalau maso-maso itu tu awak lewati nak dunsanak. Kini etek nio cubo danga tanggapan teman-teman di rumah, pemirsa-pemirsa di rumah. Mana tahu ado anak mudo nan manelpon etek, "Tek, wak pernah lo pakai BB," ceknyo kan. Atau ibu-ibu dan apak-apak di rumah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucinan Minang. Puta lagu ciek, Tek. Ah, jo Ibu sia ko, Bu? Bu Lin, Pangambiran. Bu Lin, Pangambiran. Baa kaba, Bu? Lai sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sadang manga Ibu kini ko? Sadang duduak-duduak, pulang mangaleh. Duduak-duduak mancaliak Etek, Bu? Ah, iyo, Tek, mungkin kamek. Andeh, alhamdulillah, Bu. Ya Allah, andeh, murah lah rasaki Ibu taruih yo, Bu. Amin. Bu. Etek, sia maningga tu, Tek? Ah, ndak ado maningga doh, Bu. Iko ko nak maningga. Yang maningga ko HP, Bu. Oh, HP. Turut berduka cinta lo. Pernah ndak Ibu pakai HP BlackBerry ko, Bu? Ndak. Anak Ibu? Ndak. Oh, ndak pernah Ibu pakai. Ah, jadi BlackBerry ko dulu beberapa tahun yang lalu, Bu. Berapa tahun yang lalu? 10 atau 8 tahun yang lalu, iko sempat booming dipakai dek anak-anak mudo kini, Bu. Jadi, kini HP ko ndak beroperasi lai doh, Ibu. Lah ndak bisa dipakai, ndak bisa digunoan lai doh. Oh, gitu. Jadi banyak penggunanyo yang mengucapkan turut berduka cita. Baa menurut Ibu tu? Oh, gitu. Takajuik lo Ibu mancaliak berita, Bu? Iyo, kecek Etek ko alo BlackBerry lawas tu lah. Ah, itu namo HP-nyo BlackBerry, Bu. Ah, inyo yang lah ndak bisa dipakai lah, Bu. Jadi pengguna-penggunanyo banyak mengecekan turut berduka cita. Oh, begitu. Iyo, jadinyo karena memang tidak bisa dipakai dan tidak bisa dioperasikan lah, Ibu. Ah, iyo. Kecek Etek, Ibu kok lai pernah makai HP iko dulu? Indak, Ibu ndak pandai manekan-nekan tu doh, Tek. Oh, masih pakai HP yang biaso doh, yang biaso tu Ibu berarti ma nak? Iyo. Ah, HP yang biaso tu dari zaman ka zaman nyo ndak pernah tingga doh yo, Bu? Nah, jatuah bana ndak bagai doh, Tek. Ai, kalau amai Etek kayak itulah mah, Bu. Ndak pandai pakai HP canggih ko doh. Yang penting, Tek, lai panyambuang talingo alah mah, Tek. Ah, tu, Bu, lai bisa manalepon nak, Bu. Ah, wah, baguno mah, Tek. Ah, bisa jo Ibu mandanga-danga suaro Etek. Balanjo. Oh iyo, ndak baa doh, Bu. Ibu, iyolah, Tek, minta ma lagu, Tek? Ah, minta lagu apo, Ibu? Nomor bara dek Ibu? Ma lagu Etek tu? Lagu ciek Uda, iko, Bu, ado 13, nomor bara dek Ibu? Nomor bara dek Ibu? Oh, Bungo Cinto tu kita nomor 10 lah. Bungo Cinto nomor 10 ah. Jadi, kirim-kirim salamnyo untuak sia, Bu? Bungkuih se lah Padang TV dah lah, Tek. Ah, bungkuih se Padang TV sado alah, eh. Jadi, Bu. Iya. Acok-acok, jadi acok-acok bagabuang, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dunsanak, sabanta ko adalah penelpon Etek dari ma Ibu tu sabanta ko, lupo Etek, dunsanak. Dari Pangambiran, Bu Wit Pangambiran. Jadi Bu Wit tadi setelah Etek tanyo, Bu Wit takajuik dunsanak mancaliak artikel yang Etek tampilkan, keceknyo kok ado urang nan maningga. Jadi ternyata yang meninggal itu adalah HP BlackBerry. Jadi untuk pengguna BlackBerry mungkin cukup bersedih. Etek kiro-kiro BlackBerry Etek tu di ma kini yo? Kayaknyo Etek jua mah dunsanak. Etek jua BlackBerry tu untuak bali Android dulu dunsanak. Nah, Etek nio caliak artikel selanjutnya. Masih dalam segmen Kojen awak yo dunsanak yo. Etek akan tampilkan artikel selanjutnya. Dan Etek akan minta lo pendapat penelpon dan pemirsa di rumah. Cuba awak caliak artikel yang akan Etek tampilkan ciek lai ko do yo dunsanak. Iko adalah ciwi-ciwi katiko mamakai maskara. Iko postingan dari Ota Lapau gitu. Baa kok acok batua Uda Ota Lapau ko mamposting dunsanak. Tapi Etek heran lo mah, kenapa kalau cewek ko mamakai maskara tu kayak ango-ango gitu dunsanak, ah. Tapi jan dunsanak caliak lai, Etek ango-ango lai. Jadi dunsanak, untuak dunsanak yang ndak nio makai maskara bisa pakai lash extension dan pasang jo Etek gitu. Nah, dunsanak, iko adalah postingan ciwi-ciwi mamakai maskara. Tapi iko fakta dunsanak, Etek pun heran, entah itu refleks dari gerakan muka untuk wanita, entah baa gitu ah. Baa kok bisa mangango lo awak mamakai maskara tu nak gitu. Nyo kayak ndak afdol se kalau giko se makai maskara tu mah dunsanak, ndak afdol nyo doh kalau giko se nyo harus bagiko no saketek gitu. Entah baa lo, ndak tahu lo Etek baa doh. Cubo Etek caliak komentar-komentarnyo dulu. Atau awak langsung minta komentar penelpon di rumah ko. Ah, iko ado Postingan niko dari Ota Lapau yo, dunsanak yo, sia yang mode itu, kecek adminnyo. Jadi, ado yang mangomen, rcl.dr, iyo kanca, ceknyo, di-tag-nyo pacarnyo di Uda. Wah, berarti pacar Uda ko mango-ngango lo masang maskara, dunsanak. Ado dari Yulia Megasari. Ah, di-tag-nyo kawan-kawannyo nan pakai maskara, den yakin kalian mode ko pakai maskara mah, keceknyo. Kecuali si Egis nyo ndak pakai maskara doh, ceknyo. Agak seram lo Umi ko mangomen dunsanak ah. Tapi iyo sih, itu fakta mah dunsanak. Ndak etek pungkiri gai doh, etek pribadi pun bantuak itu lo kalau pakai maskara. Entah baa kok paralu lo mangangoan, ah, bagiko. Ah, bagiko dunsanak ah, mungkin bia nampak kali yo dunsanak yo bulu mato yang saketek ko gitu ah. Jadi etek cubo nio tanyo penelpon di rumah baa tanggapannyo ko. Ado ndak yo ibu-ibu di rumah yang lai pakai maskara? Etek cubo angkek penelpon dulu dunsanak. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang? Puta lah. Ah. Dari Bu sia, Bu? Dari Rini. Dari sia, Bu? Rini. Oh, dari Rini. Bu Rini di ma? Lubuk Minturun. Ibu Rini di Lubuk Minturun. Lai sehat se, Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah makan siang Ibu ko? Alah. Alah. Nah, Ibu, etek nio batanyo ka Ibu. Ibu pengguna maskara ndak, Bu? Ah, ndak. Oh, ndak ado Ibu makai-makai maskara doh. Alah ko Minang lo kini carito sabanyak tu. Ah, jadi mah, Bu, ah, iko artikel yang Ibu caliak di TV Ibu ko mah, Bu. Kalau ado anak gadih Ibu makai maskara mah, Bu, ah, cubo Ibu paratian ngango-ngango ndak nyo makai maskara, Bu. Ah, deh. Jadi kecek Ibu. Jadi Ibu ndak pakai maskara doh, Bu? Ndak. Oh, ndak pakai maskara. Ibu tu pakai a, Ibu, Bu? Nah, tu si lah badak bareh tu je. Deh, badak bareh se. Tu iyo badak urang lamo nah tu nak, Bu. Lai di ma Ibu bali badak bareh? Lai masih ado urang manjua lai, Bu? Lai. Lai, ya. Bisuak sesekali cubolah pakai maskara ko, Bu. Ah, cubo caliak ekspresinyo, Bu. Iyo kek giko Ibu pakai maskara atau indak ko, Bu? Iyo, puta lagu ciek lai. Ah, jadi minta lagu nomor bara, Ibu? Ah, caliak lo. Lagu ciek Uda, ah, ado 13, Bu, nomor bara di Ibu? Apo salah? Pusako Malari Cinto ko, ah? Pusako Malari Cinto nomor 8. Iyo, ah, ya. Ah, jadi, Bu, kirim salamnyo untuak sia, Bu? Nah, ado tu urang Padang TV sadonyo. Jadi, Bu, sia lai, Bu, itu se? Yo, yo. Ah, jadi acok-acok bagabuang yo, Bu. Yo. Jadi, Ibu, tarimo kasih banyak. Yo. Nah, dunsanak, sabanta ko ado panelpon etek, Bu Rini di Lumin. Jadi, Bu Rini keceknyo, Ibu ndak pernah pakai maskara doh, Tek, Ibu pakai badak bareh sajo keceknyo. Jadi tu, badak bareh tu badak urang lamo bana mah, dunsanak. Dulu etek masih sempat makai, masih sempat mancubo, tapi kini ndak ado lai doh, karena lah banyak mungkin badak-badak keluaran terbaru. Jadi, etek mengikuti tren gitu ah. Nah, dunsanak, etek nio angkek ciek panelpon lai sebelum berakhirnya waktu perjumpaan kita di sore hari ko, nak, dunsanak. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tek. Kucindan Minang. Puta ciek lagu, Tek. Jadi, jo Ibu sia ko, Bu? Jo Ibu Mang di Sungai Sapi. Ibu Mang di Sungai Sapi, lai sehat, Ibu? Alhamdulillah, Etek sehat. Alhamdulillah, bantuak yang Ibu caliak. Ibu Mang di Sungai Sapi, yo, Bu? Yo. Ah, iyo. Alah makan siang Ibu ko? Oh, alah. Alah, manga Ibu kini ko mancaliak etek se? Mancaliak etek nan kamek ko, ha. Alhamdulillah, kamek Ibu, Bu. Eh, lah kamek etek, Bu. Kamek. Kamek, tapi anak etek ndak ado lo, anak Ibu ndak lo ado le don etek. Oh, ndak ado bana bujang Ibu doh. Ko ndak ya, Ibu ambiak etek mah. Ondeh, baa lai Bu ah. Itulah Bu ah, baa lai ko Bu ah, Bu. Lai ado, lai tahu Ibu maskara, Bu? Eh, ndak tahu Ibu maskara doh. Ndak ado Ibu pakai-pakai maskara doh. Indak. Anak Ibu, ya, anak Ibu lai ado nampak di Ibu pakai-pakai maskara ko, Bu? Eh, ndak tahu Ibu doh nyo. Anak Ibu ndak jo Ibu surang lah itu mah. Oh, ah, tu nyo ko, Bu. Pai marantau. Iko ado etek tampilkan artikel, Bu. Ah, iko tu, itu adalah gambar etek kalau pakai maskara tu, Bu. Jadi cewek-cewek ko, Bu, ah, padusi-padusi ko kalau malantiakan bulu mato ko mangango-ngango kironyo, Bu. Ah, jadi? Ako bantuak itu tampilannyo, Bu, bantuak-bantuak ikonyo kalau badandan tu, ah. Nah. Iyolah, Ibu ni minta lagu apo, Bu? Nomor 2. Nomor 2 dek Ibu. Caliak lagu ciek, Uda. Ah, nomor 2 do Japuiklah Denai. Kirim salamnyo untuak sia, Bu? Untuak etek nan kami. Ah, jadi tarimo kasih banyak, Ibu. Ah, untuak kru-kru Padang TV. Iyo. Untuak anak-anak Ibu di Pilano, di Lubuk Basuang, iyo, cucu-cucu tersayang. Ah, istimewa untuak adik ipar di Pilano yang sadang dinas. Jadi, Bu. Ilis namonyo. Ah, jadi, Bu. Ah, itu. Itu sajo, Bu. Iyo, Tek. Ah, jadi acok-acok bagabuang yo, Bu. Iyo, Tek. Tarimo kasih banyak, Ibu. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dunsanak, ado Ibu Mang di Sungai Sapih. Jadi, setelah etek tanyo, ibu ko kironyo ndak lo pengguna maskara do, dunsanak. Jadi, mungkin ibu-ibu yang di rumah kini agak jarang menggunakan maskara yo, dunsanak yo. Tapi, kalau seumur-umuran etek, mungkin menggunakan maskara sadoalahnyo. Nah, dunsanak, sebelum awak berakhir, etek nio bacoan WA dunsanak yang masih ado masuak. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Kucindan Minang puta lagu ciek, iko dari ambo di Padang. Ambo minta lagu ciek David Istanbul, Minyak Abih Samba Tak Lama. Assalamualaikum, Kucindan Minang puta lagu ciek Uda, iko dari Ari. Iko omak Abang Aska di Mega Permai 1 keceknyo. Salamnyo untuak kru Padang TV dan semua kru Kucindan Minang kasadoalah yang manonton di mana saja berada. Ado dari Selamat Sore Udin, iko dari Gilang di Binuang Pauah. Halo Uda Gilang, minta lagu Alkawi ciek keceknyo. Kirim salam untuak Kelsey, Vina, dan Sandra di rumah. Tarimo kasih. Jadi, itu adalah WA yang masuak ka HP etek, dunsanak. Jadi, karena tidak terasa waktu etek adalah berakhir untuk menemani dunsanak, etek minta maaf kalau ado WA dunsanak yang indak etek bacoan atau telepon dunsanak yang indak taangkek dek etek. Nah, untuak dunsanak etek yang nio tampil atau datang ka studio, nio promosi album, dan nio baraleknyo diramaikan dek Padang TV, dunsanak bisa langsung kontak nomor di bawah iko, atau dunsanak bisa juo follow Instagram padang_TV atau Instagram dari Kucindan Minang Padang TV. Jadi, dunsanak bisa batanyo-tanyo di sinan beko, dunsanak nio acara dunsanak diramikan, baralek atau akikah, bisa langsung disorot dan ditayangkan di Padang TV. Nah, dunsanak, ndak taraso doh wakatu etek alah abih untuak manemani dunsanak. Etek mohon maaf kalau ado kato-kato nan salah. Dan juo etek mohon maaf kalau ado WA dan telepon dunsanak yang indak tarespon dek etek. Jadi, tetap saksikan Kucindan Minang satiok Senin sampai Jumat. Salah kato etek minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Raso nan tumbuah dari lubuak hati, jan sampai adiak lengahkan. Bukakanlah, oi diak sayang, pintu cinto di hati. Satiok malam denai baangan, baangan kasiah ka tajalin. Baharap adiak ka pandampiang, balayia kito ka pulau cinto. Bamain adiak dalam rasian, tasintak lalok adiak tabayang. Samanjak kito batamu pandang, tacurah kasiah ka adiak sayang. Jaweklah diak sayang, bimbiang tangan nangko, mari sabimbiang tangan kito ka palaminan. Adiak jalan sairiang, sabimbiang tangan, yo nan denai nantikan. Raso nan tumbuah dari lubuak hati, jan sampai adiak lengahkan. Bukakanlah, oi diak sayang, pintu cinto di hati. Satiok malam denai baangan, baangan kasiah ka tajalin. Baharap adiak ka pandampiang, balayia kito ka pulau cinto. Bamain adiak dalam rasian, tasintak lalok adiak tabayang. Samanjak kito batamu pandang, tacurah kasiah ka adiak sayang. Jaweklah diak sayang, bimbiang tangan nangko, mari sabimbiang tangan kito ka palaminan. bola panas di kakinya kepada Kedua-dua bisa mengambil peran bagaimana menggoreng yang baik. Nah, siapa yang menggoreng yang bagus, dia akan naik. Apa? Persoalan pribadi kita ini. Tanya aja masyarakat. Nanti susun oleh partai. Kita ada panggil juga beberapa cabang. Saya tahu, ini hanya menghabiskan dana 20 miliar saja. Baca. Tunggu dulu, saya jelaskan. Nggak, baca dulu itu. Kamu jangan nunjuk-nunjuk saya. Dulu. Sebentar, sebentar.